Tëëkɛ sensitive word ca dee lat kɛ thok naath. Sensitive word kɛ riet in kɔn ti nyuɔn nyiŋ poca. Ti ca go̱r ni ɣöö dee kɛ liŋ a gaat ti tiɛni. Ti ca dee go̱r ben ɣöö dee kɛ liŋ a family nɛy ti maar ti tekɛ riɛm. Ɛnɔ. Duundɛ ɣöö dee kɛ liŋ nɛy da̱ŋ rɛw wut kɛnɛ ciek kɛn da̱ŋ rɛw ti te wi̱i̱ köli. Kiɛ nyal kɛnɛ go̱o̱rɛ ti te gua̱diɛn kɛ da̱ŋ rɛw. Ɛnɔ. Ɛ nyɔk dee kɛ liŋ mäni ti la dhɔɔl. Kiɛ gua̱r nyiet ti ci maar. Kä ɣöö dee kɛ liŋ ɛ ji̱ cieŋ kɛl. Ce̱tkɛ ɣöö dɔ̱ŋ mi tin kɛ television mi guiy yɛn a dhɔrun. Kä cɛ tekɛ ruaacni ti cuɔp kɛ nyiŋ lerä kiɛ ruaacni ti ci gɔw. Ti ci li̱eŋdiɛn cɛ gua̱a̱. Ɛnɔ, la bɛ jɛ mɛth. Go̱r jɛn ɣöö bia rietkun ti lat yɛn kɛ yɛn nuɔ̱ɔ̱ri. Bia kɛ lɛl ɛ mɛth. Jɛn ɛ ca kulɛ gɔ̱r ɛn ɣöö tëëkɛ ruaacni kɛ kui̱ nɛɛni ti di̱t kɛ ruaacni kɛ kui̱ nɛɛni ti tɔt. Mi mat kɔn kɛ liɔm kɔn kɛ kɛn diaal. Ayɛ. Jɛn riɛk ɛn ci cam ɛn ɔmɔ. Nyuɔthni yio̱o̱ nɛɛnɛ. Bɔr. Te dee dhor dee kɛ däk. Te dee gaari tiɛn dee kac raar kɛ kɛ kapɛ kɛ cuɔ̱ŋ.